Nô yua cho nê tô mưng ji đu tắt phan nhớ tơ rong Pắc Song, sang Chăm Pa Sắc. Nhớ tơ sa ka tên tơ tê chả lọt chùa nơ. Nô cho kiên ga. Tê chả nô hó chùa chia to, chia rìa cho li pê tê chả Xiêng Khoảng xí nơ. Đe nô nê mua resort kơ đe tăn thọt chi kê. Tê sông nô lỏ ya. Sông rong đi, tê sa kọ tê thia. Tê chi tê sông đe nô ya. Nhớ tê chả tê só lỏ, khu mua thia. Nê cho kê, hả rong têng ka pê ta. ພວກນີ້ນະ ໄປປູກຢູ່ປາກເຊບໍ່ໃຫຍ່ ບໍ່ໃຫຍ່ຫວາ? ກໍຊິເອົາພັນມັນລົງໄປກະຢ່າ ມັນຈະບໍ່ໃຫຍ່. ເປັນຫຍັງ? ມັນອຸດົມສົມບູນ ດິນກັບອາກາດ. ອັນນີ້ປົ່ງເຫັນບໍ່? ຕົ້ນອັນນີ້ເປັນໄມ້ປະດັບ. ໄມ້ປະດັບໄດ້ເດ້ນີ້. ແມ່ນແຫຼະ ຕົວນີ້ເນາະ ມັນມີເອງນະ. ໄຂ່ເຫຼືອງ ໄຂ່ຂາວ ປູກ ຄັນມັນປູກແບບຫຼາຍໆພັນຕົ້ນນີ້ນະ ມັນຈະງາມ ເປັນແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວທີ່ແບບງາມ ແປກເນາະ ອາກາດເຢັນ ງາມ. ທາງໃດລະ? ທາງນີ້ບໍ່? ນີ້ຕ້ອນຮັບ reception. ຈຸດຊົມວິວ. Reception view point. ຍັງແຕ່ນອນ ລົດຕາຟອນ ແຕ່ນອນເລີຍ ໄດ້ລົວ ໝວກເຂົາຈະໄດ້ລົວໄດ້ຊິເດີ ລົດຕົວນອນພວກເຮົາເລີຍ ຈະລົງກໍລົງດອກເຕີ ຢາກຊິຮູ້ສອງຕົວນະ ຈະເປັນລະ ຊິຈິເຊຍ ຈະຊິເຂົ້າປົງຕໍ່ເຮົາເນີ. ແຕ່ມັນກິນຜູ້ດຽວ ມັນເກັບຂອງເກັບໃສ່ບໍ່ໄດ້ ຂີ້ແຕກ ຂີ້ແຕກ. ຕົວນີ້ເຮົາຈະໄດ້ລົວນະ ເຮົາຈະລົວ ບໍ່ໃຊ່ນະ ຈະໄດ້ລົວ ໄດ້ລົວໝູ່ລະນະ ເງິນ ເງິນເຕີສະຕາ ຕົວສີ່ເຈັດຕົວນະ. ຕ້ອງຫາ ຫາປົກກະຕິ ຫາເປັນປົກກະຕິ ໃຈແຕ່ເນາະ ເຈ ຈະນັ່ງຈະລີຢູ່ລອນ ນົກເກດເກົາເຕຍັງຍາດອາລີນະ. ຕອນນ້ອຍຍັງໃນເກົາຫຼີ ຍັງ ແຕ່ນີ້ມາສະເໜີໄປເລີຍ ອອນຫຼັງເດີບັດນີ້. Hnub no tsis nco lawv koob thaij duab tuaj, muab xov tooj thaij xwb. Tsis tshua tim nyob deb kawg kiag lawm. Ntawm no tab tom yuav mus thiab, ob leeg mus lawm. Ob tim deb kawg kiag tim li na. Lom zem kawg kiag na, nej sawv daws pom xav tuaj ntawm no ib tug kab xyoob ya ya no na. Tuaj ua si coob kawg kiag na. Tsoom kwv tij neej tsa tej xav tuaj ua si los tuaj na. Ntawm no yog nyob rau, tuaj tom nroog Pav Xes tuaj txog ntawm no yog 20 ki lô meb na. Sij hawm ces tuaj ua si ces tuaj no teb chaws no tuaj poob pem kuj zoo nkauj kawg kiag. Dej tsaws tsag los zoo nkauj. Yog ob tug dej tsaws tsag na. Coj nej tuaj saib li no xwb, peb mam sib ntsib dua na.